Sabéis que en el mar, si veis a alguien necesitando ayuda, es de nuestra obligación socorrerlo. Pues algo así me pasó a mí este día. Estaba pescando tranquilamente cuando de repente veo un náufrago por mi derecha. Como buen ciudadano intento socorrerlo. De hecho, pasó toda una jornada conmigo, hasta nos hicimos amigos. A la salida me encontré a otro náufrago y como no, lo intenté ayudar también. Estaban muy cansados, pero yo confiaba en su fuerza, así que los dejé al sol para que cojan fuerzas y así poder vivir una vida plena.